Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, lub sij hawm no kuj yog ib lub sij hawm uas zoo zoo thiab yom, ces yawg kuj yuav los tshuab ib zaj raj rau peb tau mloog laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no thiab na. Hnub no ces kuj yog pos huab kawg nkaus, yuav tshav ntuj thiab ho tsis tshav ntuj thiab ho txog lub caij ntuj no thiab ces ntuj los kuj tseem los nag thiab yom, ces kuj pos pos huab na, tab sis mas kho kho siab ces kuj kom yawg tshuab ib zaj raj rau peb tau mloog ua ke na. Raj nplaim, raj pum liv, nyuag ncas, nyuag xim xaus tej no los yawg txawj tag nrho na. Yog hais tias leej twg ho nyiam mloog thiab no los kuv mam li tuaj yees rau nej sawv daws tau mloog ua ke yom. Raj ces koj yeej paub tag nrho lawm yom, yawg yom? Yeej paub tag nrho mas. Raj peb ntiam lawv yeej tshuab lawm tab sis mas nkaus li tshuab muaj ntsis muaj khaub txhais tsis tshuab lawm. Ho qeej koj puas txawj? Qeej kuv kuj laib ntiv thiab tab sis mas kuv to to ncuag kuv tshuab tsis laib li, kuv tsis kawm kuv tsis tshuab lawm. Ces kuv los kawm kuv xav thiab ces kuv tsis tshua nco qab. Ho raj xwb ces raj dab tsi los yeej tshuab tau tas yom? Raj ces tseem tshuab laib qee ntsis. Ces kuv tshuab ib zaj raj pub peb mloog na. Ces tshuab raj nco hluas nkauj los kav liam, raj li cas kav liam na. Ib tsoom phooj ywg, thaum tsis tau yuav poj niam mas kho siab mas tshuab li cas laib na. Tab sis zoo nkaus yuav poj niam lawm no ces kuj tsis tshua kho siab thiab nws tsis tshua nqab raj thiab no na. Yog xim xaus thiab raj no koj xub laib yam twg ua ntej? Kuv xub laib xim xaus ua ntej. Xub laib xim xaus ua ntej yom? Xim xaus mas kawm nyuaj dua no ces kuv xub xyaum xim xaus no ces xub laib xim xaus ua ntej. Laib xim xaus tas ces kuv mam li los xyaum raj nplaim, raj nplaim tas ces mam li xyaum raj no. Laib raj tas ces kuv mam los mus kawm qeej. Qeej ces kuv kawm laib ntiv tag, tig mus kawm qeej tsuj xwm xwb ces kuv mus tshuab hauv ntees ces kuv tsis nyiam. Kuv tsis nyiam tsw ntshiab ntau yam thiab tshuab chim ces ua li cas los to ntsws ces pa tsis mus hauv rab qeej lawm ces pheej laib ncaws ob thooj khaub hlab qhov ntswg no ces xu siab na. Thiab uas tshuab qeej no mas kuj thov txim ntau ntau ntawm cov uas txawj tshuab qeej thiab yom, tab sis raws li kuv xav mas ib yam tias ib rab qeej no koj coj mus tso hauv ces koj kuj tsis zoo txwv txiav na yom, tsis zoo hais tias kuv rab qeej no tsis pub rau nej xyaum tsis pub nej tshuab na yom, ces koj coj mus tso rau hauv lub ntees tuag hauv ces leej twg los kuj los muab tshuab na yom, ces ua neeg nyob no nyias muaj nyias ib tug ntxhiab thiab tsis tas li ntawd los tsam ib ntsis yog tias luag tej muaj mob na yom, muaj mob ces lawv tshuab tas ces koj mus tshuab ces kis thiab os. Ces kuj yog ib yam uas zoo tshaj mas kuv xav mas yog yuav pais no mas yus nqa yus rab ces yus mus txog ces yus tshuab xwb no mas thiaj li yom. Tshuab raj tas ces kuv mus kawm kev cai tshoob kos. Ces kuv yog 14 15 xyoo xwb ces kuv yeej ua me koob na. Kuv ua me koob yog li yuav poj niam, ces yuav poj niam tas ces kuv mam tig kawm qeej. Kawm qeej ces kuv tsis nyiam qeej ces kuv mam los kawm txiv xaiv. Ces txiv xaiv kuv yeej kawm tag. Ces hnub no ces feem ntau lawv hu koj ces hu mus ua txiv xaiv yom. Txiv xaiv sawv qab nteeg lawm xwb. Muab hais los ces koj kuj yog ib tug neeg nyiam xyaum kev cai Hmoob puag thaum me me los lawm yom. Kuv mas ib txwm nyiam ces kuv yeej kawm puag thaum me, ces kuv yeej 13 xyoo xwb ces kuv yeej ua me koob lawm. Kuv ua me koob tsoos yuav kiag poj niam ces los kawm txiv xaiv xwb no. Yog ib yam tias kuv lam nug koj no yom, koj puas xav tias koj kawm cov kev cai Hmoob ntawd kuj ua rau koj lub neej pauv mus li cas thiab? Yuav kom pauv mus li cas yeej tsis pauv na, tab sis mas kawm phwj tias peb kev sib pab. Kev sib pab no ces xav tias koj kawm cov no no ces zoo nkaus li koj kuj muaj phooj muaj ywg sawv daws, kwv tij neej tsa kuj nav txwm koj thiab yom. Ces peb kawm kev sib pab xwb na. Qhov tias ua kev cai tshoob no ces kuv yeej kawm tiag tiag, ua tshoob yuav sib txeeb nqaij noj li cov laus thaud los kuv yeej tsis txhawj li na. Yog tshoob kos no ces ua li kuv hais kuv li kawm tiag tiag lawm. Yuav nyiam hais puag thaum ntuj tsim teb raug li cas los kuv yeej tsis xav lawm. Ces caj li kuv kawm tsis xaiv no los kuv yeej kawm tiag tiag kiag los mus rau qhov uas foom kom los rau theem kawg kiag uas xa kiag mus thawj thiab thiab uas tsa kiag cov tub ki sawv los mus ua nom ua tswv. Lawv pom lawv cov no mas lawv cob cob nyiaj thiab tsa no mas tias lawv tsuas yog lub ncauj tsa xwb. Peb cov no peb kawm kiag tias thaum uas yog lawv cov tub ki tsim txiaj thiab lawv yeej uas saib koj muaj nuj nqis no mas. Ces thaum koj tuam lub rooj tag koj foom tag lub no ces thaum koj los nim no nrom nyiaj rau lawv koj los tsa lawv no ces koj ua ib rooj qaij hno rau pem lub rooj pem no yom. Ces koj tsa lawv los zaum rau lub rooj pem no ces koj mam li rov qab tig xub ntiag nrad foom kev nom kev tswv rau lawv ces mam xa niam txiv mus thawj thiab ces peb mam xaus sim xeem na. Ib tias noog txog tej no thiab kuv lam noog koj yeej txhob xaiv cov yom, ib tias yus ua mej koob, yus ua kav xwm, koj ua mej koob yom. Ces yog yus foom zaj li ntawd no yus puas muaj qhov poob siab tias, ib tias yus foom lawv mus txog sab uas ua kev nom kev tswv no yom, yus puas muaj qhov poob siab tias yus foom tsam lawv laib no, lawv laib ces peb tsis poob no tias peb muaj kev cai kawm. Yog koj ntsia cov tub ntawd uas lawv yeej paub tab thiab, es lawv yeej thov nraim no mas koj yeej laib tso ne. Es xws mus tias yog lawv tsis tshua paub no ces koj ntsia ib txhia txiv xaiv mas lawv ev tes no, ib txhia mas qaim tes no xwb. Ho thaum uas ib yam tias thaum lawv mus nrom txiaj ntsig no yom ces yog tub ki paub paub no mas lawv paub thiab. Koj tsis paub ces thaum koj yog no rau lawv ces koj twb hu rov qab no lawm no ces yeej laib thiab, yus yeej laib thiab na. Ho yog tias lawv, xws tias lawv ntiav nyiaj txaus txaus rau yus ces yus yeej foom ces yus yeej tso plhuav tes no mus ces lawv yeej laib tiag thiab yom. Tes tab sis mas koj xaiv sij hawm ua kev cai hais xim thiab foom kom no mas, nim no mas lawv foom ib tag hmo xwb los foom tag lawm. Ho tej zaum mas twb xa xa kaj ntug dawb vog mam tag no. Ces peb kev cai foom kom tiag tiag mas koj xyuas kiag uas tej qhov tej qhov tej qhov uas nim no lub ntuj yuav kaj ne koj paub ces ua tsam no ntuj kaj no ces koj hais hla kiag hla kiag ces koj los foom kiag qhov zoo tag nrho ces nws kev tag nrho koj xa kiag tus laus no mus thawj tiab tag nrho ces koj los xaus xim kiag ces kom uas qaib qua lag rhe ces koj xaus kiag lawm no ces lawv zoo los yeej zoo ib yam nkaus no. Ob leeg tau yom. Koj paub thiab peb kawm kwv yeej qhia ntawd na. Ces peb ua ntawd xwb. Ces nim no ntsia cov lawv ua mas tej zaum mas twb qaib twb khiav dawb vog pom kev huv lawm los nim no tseem hais xim tsis tau tag no ces yog li no ces tej zaum koj hais ntau koj yeej yuav sai ntau thiab. Tab sis mas koj paub paub hais tias lub chib hais txiv xaiv yog thaum koj foom li cas koj xaus rau lub sij hawm twg koj paub paub lawm ces koj hais kom ua qaib qua lag rhe xwb ntag. Ua pom kev zoo nyoog xyoo tshuab tseeb ces koj tas tsis tas los koj xaus li na. Yog lawv ntiav koj txaus txaus ces koj txhob hais tej nyuag uas lub mob lub tuag li koj, lub mob lub tuag 110 tsav no ces muam phauj txiv dab laug yeej hais ces yog lawv ntiav koj txaus ces koj tsom kiag qhov hais kiag qhuab kom thiab ntawd qhia lawv ua noj ua haus ntawd tag nrho ces koj los foom kiag looj mem ces foom kiag kev nom kev tswv ces xaus xim kiag ces qaib qua lag rhe ces xaus kiag xwb. Kuv mas kuv xav tias yog txoj kev foom ntawd yom, yog lawv muaj nyiaj ntiav yus lawm thiab uas kuv xav tias yog yus foom no lawv tau tiag tiag lawm, yog tias cov uas nws yeej mloog zoo zoo es nws yeej kawm mus ua lub neej tiag tiag thiab na yom, ces lawv yeej, yus foom rau lawv ces lawv yeej tau tiag tiag thiab na yom. Qhov peb ua ib rooj pem no tsa kiag cov tub nrad sawv los zaum kiag rau lub rooj nom rooj tswv rooj noj rooj haus pem no, tam sim no lawv cov tub tsim txiaj tas thiab. Los yog ncaj lub sij hawm uas yus foom zoo na yom, zoo rau lawv thiab zoo, muab hais tias zoo rau lawv no xwb yom. Ces yog yus foom ncaj lub sij hawm zoo no ces lawv yeej tau tiag tiag lawm yom. Kev foom no mas nyias ua txawv nyias no ces yog koj paub paub lub sij hawm lawm no mas koj foom li cas los yeej tsis ua cas. Yog tias cov tub ki tshuav pob ib tag hmo xwb twb sau sim lawm, ces tias ib tag hmo sau sim ces koj foom tas los lawv tsis laib li. Koj lam foom tas zoo siab rau. Tub ki paub mas lawv maj mam ntxua sij hawm thaum sau sim kiag qaib qua lag rhe los mus rau kaj ntug dawb vog ntawd mas lawv thiaj laib thiab xwb. Kuv lam noog ib qho thiab, yam tias nej cov txawj txawj zaj tshooj txiv xaiv los tej tuaj thov thov li no puas muaj tej npaj uas xav tias yus twb yuav mus yav hauj lwm ntawd, xav tias hnub ntawd na yom, yus twb npaj hais tias kuv yuav pais ua daim teb los kuv pais dob kuv thaj teb no npaum li tias kuv mus txoj hauj lwm no mas kuv yuav tsum tau mus li na yom. Yus twb npaj mus ua yus tej hauj lwm hauv vaj hauv tsev los yus npaj mus ua yus tej txoj hauj lwm tseem ceeb na yom, lawv tuaj hu txog no yus yuav pais ua hauj lwm los yog yus yuav cia li mus pab lwm tus lawm na? Qhov no mas yog hais tias lawv ib muab koj sab rau nqi lawm no mas koj laib mus pab lawv. Qhov tias peb xav tias hauj lwm mas koj muaj ib xyoos ua ne yom, kev sib pab no mas nws tsuas yog ib ob hnub xwb ces nws dua toj lawm. Yog kawg. Dua toj lawm, li kuv hais rau cov hluas, koj muab xav tias lawv muaj noj muaj haus ne, lawv tua tej tus me nyuam noj ua plig, lawv hu txog koj thiab tsis txog los koj tseem mus thiab tsis mus los lawv tsis pom li yom. Tab sis yog ib ntees tuag lawm no mas koj tsis mus tsawg zaum lawv paub tag nrho. Ib yam tias yus, lawv muaj ploj muaj tuag los tej no lawv hu yus na yom, tab sis mas tej npag lawv hu plig, lawv xuas nyuj tua nyuj tua twm tej no lawv tsis hu yus no yus puas xav li cas thiab yom, thiab puas tau muaj dua li thiab? Kuv mas yeej tsis tau muaj dua li. Yog cov uas tsis paub yus li no mas lawv tsis hu thiab, tab sis cov thib li uas yus yeej kho muaj kev tej ntsim pab lawv los lawm no ces lawv yeej hu kuv txhua zaus thiab. Tej cov tsis paub yus ces yog thaum lawv muaj kev txom nyem ub no ces lawv mam xam los mus ces lawv mam paub yus xwb yom. Ho tej cov uas yog lawv yeej paub paub yus ces muab hais lawv yeej tsis tso yus pov tseg thiab mas yom. Yog hais tias yus tsis nyob lawm no mas lawv kuj tsis hais thiab, koj nyob ces lawv yeej hais thiab. Paub li nej mas zoo kawg nkaus li, raws li kuv xav mas zoo kawg nkaus ib yam tias yus paub li no mas yus kuj pab tau sawv daws thiab yom. Cov txawj los yeej tsawg tsawg thiab ces yus yeej pab tau sawv daws thiab. Sawv daws los kuj muab yus saib ib tug neeg uas muaj nqis tseem ceeb thiab ces kuj yog ib qho zoo tshaj plaws na, cov xyaum laib ces yeej tsawg tsawg tus thiab xwb os. Ces kuv xav mas yeej zoo kawg nkaus li os. Muab hais ces kuj zoo thiab, kuj zoo thiab ho tsis zoo thiab. Qhov zoo no mas zoo rau qhov hais tias koj ces muaj phooj muaj ywg muaj kwv tij neej tsa lawv nyiam yus, dab tsi los zoo nkaus li yus pab tau rau lawv no ces zoo nkaus li uas muaj noj muaj haus los lawv kuj xav pom yus thiab na. Ho qhov tsis zoo no mas zoo li tas koj hais, cas pes koj hauj lwm maj maj los lawv tuaj thov lawm no ces koj mus ua lawv txoj tso no ces xem yus txoj lawm. Yuav yog poj niam siab loj. Yog mas, yog poj niam siab loj mas koj mus ua los tsis muaj teeb meem na. Ces kuv mas tau kuv ua los kuv cov poj niam kuv yuav lawv tib co siab loj loj xwb. Koj mus pab kwv tij neej tsa los lawv yeej tsis cem, ces koj mus ua los lawv yeej tsis muaj teeb meem ua lub khaub khuam. Txuas ntau mas yeej yog yeej muaj teeb meem ntau. Yog kwv yog tias tus txiv mus ua lawm, xav tias tus txawj mas yeej yog tus txiv ntau na yom. Ces tus txiv mus pab teb pab chaw pais ua txoj hauj lwm ntawd lawm no ces tus niam tsis paub mus na yom, tsis paub mus lawm ces qha hauj lwm ces muab piv rau lub zej lub zos ces luag tej twb mus ua tas no xav yom, ces yus tseem tsis tau mus ua. Ces los txog ces mam li yus mus ua lawv txoj tas ces yus mam los ua yus txoj ces muab hais lig rau yus na yom. Ces yeej yog uas poj niam siab loj mas thiaj li mus tau thiab yom. Muab hais kev sib pab no mas ua li kuv hais, muab tham pov tseg rau huab rau cua. Yog tias luag muaj noj muaj haus hu plig, lwm yam pom tua nyuj noj pom ua kev zoo siab rau tej los pom no mas koj tha koj kuj mus, koj tsis tha nws hauj lwm tsis khav los koj kuj pais laib. Tab sis yog hais tias luag muaj kev quaj kev nyiag es ua vij voog lawm no ces peb cov no ces peb yeej tsis mus teb lawm. Yog mas, yog nyob ze zej zos ces txawm yus tsis txawj los yus yeej tau mus nrog lawv nyob, tau pab lawv yom. qhov tias tsis yog yus pab luag, yus pab yus kev pauv zog. Ces peb neeg nyob no mas li os, yus xav kom yus tau pab cov seb cov txhob pab yus li. Yog kawg, ib hais ncaj tias yog nyob hauv zej hauv zos nyob tej qhov yus xav tias yog tsis yog txheeb ze na yom, ho nyob ze hauv yus zos ces yus yeej tau mus pab lawv, tab sis yog tias txawj li nej lawm no ces muab hais ces lawv rub mus rau lub rooj uas tseem ceeb lawm na yom. Ho yog cov uas tsis txawj no ces pais nyob pais pauv zog xwb tiag. Pais nyob ib yam li uas lawv ua tsaug li yom, twb tias txawm mus tsis tau ib txoj hauj lwm pab tsis tau ib txhua ntej txhua tog los mus nrog lawv haus lub yeej lub cawv yom, mus nrog lawv nyob ib hnub ib tsam xyab tes nkaum taw ne yom, koj mus nyob li ntawd los lawv ib cim koj cov ntsej muag tias txog lub ntees no tus no kuj tuaj, txog tus no kuj tuaj, ces ntees mob ntees tuag ces koj tsis pais lawm ces lawv cwj ntsoov li os. Txog yim no los koj tsis tuaj, txog yim koj tsis tuaj ces lawv cwj ntsoov li tias yim no mas muaj mob tuag mas yus tsis tuaj lawm ntshe yog txawj phim ho. Ces thaum yog txog li yus lawm no ces yog yus muaj nyiaj no mas lawv tuaj, yog koj tsis muaj nyiaj no ces lawv tuaj qeeb zog. Yog kawg, txoj niag kev ntawd ces pauv dag pauv zog xwb. Yog muab hais kom tias zoo zoo lub siab thiab muaj kev zoo rau yus mas yeej tsis muaj ne. Yeej tsis muaj. Ces peb ua no mas peb tsuas li lawv nram tej pem tej, koj ua koj yuav hais nqi zias niam, peb khaub khej li thaum lawv vej los mus rau lub tas no rau Tshee Mi tej no ces peb ua kav xwm qab nteeg ces yog tias lawv thov koj mus zaj kwv txhiaj os, koj tus xaus laj xeeb los xoo xuv kawg 5 xeem nqi xwb, ib xeem qab tshaj. Muab ces 5 xeem ces muab tsis yog lawv ntiav yuav mus pab lawv xwb yom. 5 xeem ces nyiaj Nplog ces tsis muaj nqis li ces 5 xeem ces txaus yuav qhob noom rau me nyuam yaus noj xwb. Koj mus nrog lawv nyob ib hmo no ces lawv muab dej siab rau koj. Yog kawg. Tsis yog ntiav, dej siab sib pab. Kuv xav mas tom ntej no mas yuav kom lawv ua muaj ib txoj cai uas hais nqi no yom. Hais nqi mas yeej kom tsim nyog mas thiaj li kuv thiaj, yog cov txawj los thiaj xav lauj sij hawm tso qav tso num cia ho. Nim no yog yus pais nyob xwb mas yus pais pauv zog xwb mas koj nyob ib chim koj los ne yom. Ho yog yus pais li ntawd no mas yeej pais nyob kom lawv txoj hauj lwm ntawd tiav kiag mas yus thiaj li los no. Yog lawv pib lub tsev cia tim no ua laib lawm no mas peb cov uas tsis qeej xwb kab kav xwm no yog laib ntiav. Yog kawg. Lam meej. Ces muaj kav xwm yog muaj nws ib kauj ntiav ntiav xwb. Lub tsev txias tim no lawv ua rau tag nrho hauv zej zog no yom, tag nrho hauv peb moos no los yog tias lub zos Pham La Vej xwb? Kuj tsis tau paub ne. No lawv tham no kuj hais tias ua luag tag nrho no. Kuv xav kom muaj cov tsev ntawd na, lawv yuav tsum muaj hais tias leej twg nkag na yom, yog cov tsis nkag no ces nws ua nws vaj nws tsev, ho yog tias nkag no ces mus rau lub tsev ntawd. Ces muaj ib tug no ces sawv daws sau nyiaj mus sib pab no yom. Mas kuv xav tias yeej zoo heev li os. Lawv yeej tham li tias ua luag tag nrho, nyob ntawm muaj koom tais maj, muaj koom tais maj los kuj coj mus rau tid, qhov tias lawv ua hoob txias tib si, ua hoob txias ces txawm tias ho yog ob peb leeg tsis qhav ntawm no los muaj ib co coj mus rau hoob txias tom. Yog li mas tom ntej no peb lub zej lub zos yuav vam meej ntxiv ntag. Li ntawd na cov phooj ywg na, wb kuj, yog kuj yuav los tshuab ib zaj raj rau peb tau mloog tab sis mas wb kuj muab tham tham ua kev lom zem me ntsis li no rau nej tau mloog lawm ces yog los tshuab ib zaj raj rau peb ho tau mloog thiab yom. Ces tham tham ua li ntawd, no kuv los tshuab ib zaj raj ne. Raj nplaim ces kuv mus koom kev lom zem rau nram no thiab ces kuv los ces tsis nco qab nqa raj nplaim lawm, muab rau tsheb ces tsheb thauj lawm. Kuv tshuab lub no na, ces kuv tshuab no peb npe rau peb mloog xwb. Tshuab li no na. No tsis tshuab raj lawm. Ces tsis nco qab tshuab raj thiab. Ces lwm hnub yog tias muaj raj nplaim no ces kuv ho tshuab raj nplaim pub peb mloog. Ntawd na, yawg tshuab tau zoo kawg nkaus na. Nej mloog zoo cas kuv mloog ces tshuab tau zoo thiab tau kho siab kawg nkaus na. Ces lwm zaus yawg mam rov qab tshuab cov raj nplaim koj puas muaj? Tsis muaj los lub koj hu raj ntsia no puas yog? Raj hliav ncauj kuj nrov txawv thiab yom. Cov raj uas ntev ntev lawv tshuab ntoo las ntoo las no na, cov ntawd zoo li kho siab kawg thiab. Peb lub raj nplaim muaj kev rau peb thiab yom. Qhov peb pom no mas koj tshuab raj no ces hais tias koj mus ces aub tom tom koj tshuab raj lawm ces tej niam tej txiv paub tias hluas nraug tuaj lawm. Ces lawv tsis hais tias tub sab no. Aub tom koj tsis muaj raj nplaim tshuab ces lawv tias yog tub sab. Thiab lub sij hawm ntawd zoo li tsis tshua muaj tub sab na, lub sij hawm thaum kho kho siab na, tuaj ces yeej yog hluas nraug xwb no yom, ho xab maim no mas yog aub tom tej no mas feem ntau mas yog tub sab ntau xwb. Li ntawd na cov phooj ywg na, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm tshiab na.